ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ROSHITA HUIDROM꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪ-ꯍꯩꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯀꯤ-ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯀꯥꯔꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯔꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯐꯪꯍꯧꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯤ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯃꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯅꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯣꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯂꯩꯕ ꯇꯦꯔꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯅꯗꯕꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯣꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯏꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯣ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯦꯔꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯥꯔꯣ ꯂꯧꯕꯨꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯖꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯟ ꯇꯥꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯩ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯣꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯃꯥꯅ ꯁꯟ ꯇꯥꯜꯂꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯟ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯒ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯣ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯣꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ꯫ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯅꯤ, ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯣ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯔꯣꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯁꯤꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯦ ꯊꯥꯔꯣ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯅ? ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦꯕ? ꯁꯤ ꯃꯤꯅꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯃꯦꯝꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯅ? ꯉꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯜꯂꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ?" ꯊꯥꯔꯣ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯦ, ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯒꯅꯦ ꯂꯤꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯒ ꯔꯥꯁꯤꯒꯁꯨ ꯊꯥꯔꯣꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ
Tharogi mabung chawbusu machinupigi manakta changlaklammi. Sawbana ibema kedore nahakna thengni halaklide. Nate nangmuna saga nungaitabro mangkariduna. Tanja aduda Mayamaga rasigasu Tharogi manakta changlaklammi. Maymana ibema nangbu kedoragi nasada pakalidubo. Ima khoidane sengna tamusi. Ima aina poche leri kanda akhoironggi gari du su tongba nang haudre. Thangnaba khulgi gari da tongaga lakpani. Thangnaba khulдagi khongna lakpana namisu yamna takri. Rasina aduga nangna nasado pakhaliduna karigino. Kari toba yauragi ba nang buibema. Thairo inama aina yumda halakpada lambida mi kana su chatnadre. Itomda lai matam aduda lampaki mangmalakta nupi ama saru sayang paiduna lai khoiramlaga leirami. Magido butchanaba male. Ai matawdu ubada yamna kiri nama. Sawbana kari haujibu butchanaba. Ibema nang misak adudi kanano khangbra. Tasaw numidangi matam oibaga mamsu mamle. Masamana nagaloine thadabaga misakto kanano haibade aisu khangma ngamdre. Rasina ima laikhaisidabu laitin chanaba miga leibro. Maymana khangdida ibema nahan waigi matamda amaiba ama leirame. Adubu laikai miyamnane lai sanaringai matamda phadunane phubadagi laikhidrabani. Chawbana aduga hauji ibemana hairiba mi asina kana oidiba. Maymana amo khangdreda laikai se amam atheng chapa ngamoidori. Ibema nasu sak to chathoklo aduga tumnanaba tawro. Mau khuisu laikhamgado amukto okto ima se wari tumuragi. Tharo hoima asi haiduna chak charami. Rasina khuisu laikham thaduna yum aduge akoibada thadoktuna tumnanaba changnarami. Tharo sumagi kada tumnanaba changlami adubu tharo mamit ushilubada ngasai lampak manaki mangda leiramliba nupi adubu ningsingduna pakna tumthabadi yaramdi. Adubu tharo ahing adu kina yamna wana tumba themduna tumthakirami. Mathangi numitni sawba thabak shuba chananaba chak sarami. Mama Maymana ibungo nambu garaida muk chaturagi asungada chak charibasina. Chawbana ima tabinabagidmk thaba ama u yanbagi thaba ama lobado adu ngasidagi hawdore. Ibungo thaba suba matamda cheksina sugadabani. Ado yum halakpada ngana halauko thengna mamna halakano. Imane nungaiti. Chawbana hoima ngana halaknaba tawgi. Aisune tabinabagidmna ngairamnani chalokhigi. Asi haidana chatkirami. Nungthilgi matamni rasi Mangolda khwangi phanek mapanai bi saduna leirami. Tanjada tharona inama aisa slao phido sarano ngihaksul potharo. Phise hauze ka kadawani. Inire bina khare thuna loisla on hairamabani. Ado inama nang warani ba ngihakta potharo. Ado haise sabul loirega amu sauro ba. Hoi charasise. Asi haidana haidu chaminarami. Tanja aduda laisabi aribi kabuk leila ami tharona. Ise yam thazadi lao sida phamo haisa slao. Kabuk leina tharo khoigi ingkolgi akoibaduda munna yeglami. Kabuk leina ai phamarigi nakhoidagi ehangmana amani ta hekina lakpani paknam sagina khul asida akhodi minawgoire mi adai kana su khangna bani nane noidigi khare heki. Ise tu mamangi ingkol sida hobani engang manado isegi jaba kona naba he uro. Kabok leina yum adura muni yengdana. Hoi adudi ai hek lukhigi. Asi haiduna mamangi ingkol do changkirami. Kabok le ingkol adugi akoibada kuyeng yengdana mirak narak yenglaga magi mokhwangni yumlak liba amuba machugi pi adu lokthoraktuna khara hotoklaga leibak adu phumlammi. Kabok le yangang mana ama ani hethatlaga ingkoldagi prap thogla ami. Tharona ise chalage hairo. Kabok leina masado itak thakana
ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯕꯜ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯝꯂꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯊꯔꯣꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯧꯅꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯃ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯃꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤ ꯁꯦ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯎꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯡꯉꯒꯅꯦ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯁꯤ꯫ ꯊꯔꯣꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯥꯁꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯂꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯏꯆꯦꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯧ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯤ 50 ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯅꯅꯦ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯝꯂꯤꯗ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯄꯥꯟ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤꯒꯗꯣ ꯏꯟꯗꯅꯅꯦ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤꯒꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯛꯏꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯐꯖꯔꯅꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯈꯨꯏꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯄꯥꯟ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯩꯗꯣ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯗꯤꯅꯦ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ 5 ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃꯨꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯊꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯍꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯍꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯞꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯝꯕꯒ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯇꯥꯇꯦꯝꯕ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯁꯤꯀꯣ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅꯩꯌꯦꯕ꯫ ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯪ ꯃꯌꯥꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯗꯤ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯑꯁ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯪ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤꯗꯨꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯝꯕ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯃꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯝꯃꯅ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯇꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯇꯦꯝꯕ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯝꯕꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯤ
Mang manak aduda amuba pijol setpi nupi ama koicha chattuna karigumba poster khara saithokliba ado chawbana tademba lai sanariba mi se phuruslo ase haiduna chinglami tembana chawba aiki jaimi law yumda hanaba tawsi chawba tembu bu chingduna mang adugi manakta sangsilaba matamda amuba pijol setpi nupi ado mapom khangdana mangkhirami chawbaga tembaga matau adu ubada pakhatpana magi ngamzabi thaduna mayum tawna channel ami sauba mayumge thongal do changlat ami matam ajuda makoige thongalomda pi angoba setpi mioi taret paringna thoglatliba adu urami chawbana mayam kari do bayargi asi haina hanglami matam ajuda makoige imungdagi mioi kharena kappa laubagi makol taraklami sauba pakhatna mayumlomda chinsilaklami matam aduda magi nupiga mamaga machangana chawba halakpa ngaiduna mangonda famduna lerami chawbana ima kri do bayawrge akhoi mungse memana kari noi bungo nang halakpa ngairami ne akhoi humse kari do bayawrge bu kaino sawbana ima hojita angoba pijol setpa mioi taret akhoi thongalom da thokriba aduna kanano yum sidage kapalawbagi khonjensu tariduna kana ranina karino nupa nangna haridubo yum sidadi kana sulakti kana sukaptena tharona yare la taso aina khogi wari do kiri wari do imungda sangaga phajana sanarasi saksa thola asi haidana imungda sanglami sawbana mana nga sai mangda urakhiba thengnarakiba sing adu wari oina lirami memana yam hena suki gan base phate imamai okthopigi nasado asi haidana mai okthoklami yum adugi akoibadasu khoiju lekham thadoklami ahingi matamni michik miracle tadraba matam adura sauba mana ngasai okhiba akiba thogdosing adu ningsingduna tumba yaramdi matam adida makhoigi ingkholdagi pokpa kuidriba angang nawa amana kapagi khonjal adu taraklami saubana korino ekhoi ingkol sida kapliba angangse karaidagi angangno kanano haina khallami ngahak leiraga makhoigi mangonda magi nupigi khwangi phi adu kanagumba mi amana saduna leibagumna khonjal taraklami sauba tumliba magi nupida yengduna mapanda phi sariba adu amuk yenglusira khallami matam aduda sumanglomdagi angang nungshiraba amagi khonjalda ima haugatlo aiga sanasema panda thoklo haina kawrakliba adu amuk taramli matam adu tumduna leiramliba rani adu phuk haugal ami sauba magi nupigi matau aduda ingangakna kedoragi nupi atumyadraba rani agiba khonjalda mapanda isane kori isaga sanarigi asi haidana haugatuna panda thokhirami sauba magi nupigi matau aduda chingnaduna ngai khunupi mapanda thokino haidana pharami rani akiba khonjalda thado ei isaga mapalda sanarugi ichana kori haidana koilaw lawrami achauba magi nupiba phaduna ima ibema abundulaw rasije kino matawkre asi haina hairami memaga thandoigasu chawbana kawrakliba do taraduna haugalakpada rani bu phaduna koilaw lawduna leramliba ado urami ranina ai thado ichana kawri asi haidana mapalomda chenthoki ge tawi memana kaino rani mapanda kana sulaitine nangba tharona ima inamagi matause ai kizai asi haina kaplami mema mamung nupigi matau aduda chingnaraduna khoisu lekham ukthokduna uchar maira langduna rani masa adu ukthokpirami matam aduda rani tumina leikhirami mema chawba tharo makhoi adu tumdana rani bu sangduna leirami matam aduda yena kharomda angang amana question chenduna sanabagi makhol adu taraklami mema makhoi adu makhol aduda tumina wakari sunganda taduna leirami ngihak leiraga yum adugi yanglenda mi kharana satpagumna tawriklami tharuna ima karino makhol sibo yonggi yanglenda chalisibu kanano ayamna ki
Asi haiduna mamada kibina konsilami. Mema, ibunga, hayang amayba makauduna, amukta yangto ansi. Kari mataw no khangdre, ngasigi mataw si. Chawbana, ima, maduna farani, rani gi mapamlonggi, amaybado, adu kauraga yangto alasi. Asi haiduna ahingdo matumdana, rani bu sangduna, ahingdo loikhirami. Mathangi numitni, ayuk ngana khul aduda leiba, amayba sanglen bu chawbana chattuna kaurami. Amayba sanglen, chawbagi mayamda laktuna rani bu yengba horami. Rani, mamit ushinduna, choron panon panglonda lolami. Rani na, aygi mangsida, makok yaudaba angang malayri, ayang ki. Asi haiduna koilaw lawrami. Matam adada, yumthang na bagi miyoysing ado may makoyda laktuna, rani gi mataw adubo ingakak na yengnarami. Amayba sanglen mamit ushinduna, lai khoiramba horami. Amayba sanglen na, hey thawai, nahak kadano, hayo. Nupi asigi haksangda kari maramgi sadonglibano, hayo. Asi haiduna tairin masa aduna hanjin kalami. Matam aduna thawai sing ado ranigi masadagi paithoktuna, awang thangba maikairomda paikhirami. Rani, thawai sing aduna paithokrabada gyan mangduna tumina leikhirami. Mimana, ozamayba imausi karino matawkhri. Amayba sanglena, ibemba karisu tawri. Magi masada yetanba timulay musingdo satkri. Nupi masa asi ngihak ningtijana pothalo. Mau amana, oza masibo karamna tawribano. Amayba sanglena, ibema, aikogi khul silay shanaba mi khara leri. Aina misak miyuidudi chapsana khangba ngamdri. Adubune, awang maikay asomda layba miyudi soydana oygani. Sawbana, oza, lay sanariba mido. Mangda lai sanaramba aina thengnari. Adubo miyoy adudi masak khangba ngamdi namidangi matam oibanina. Ahal nupi amana amo. Lai sanariba mido amungtang thengnarabadine lemna tharoidabani. Amayba sanglena, nakoi ngasigi namidangdane mi kana amata mapanda thokano. Ai lai sanariba adubune phanaba lai aruba ama khoiramgi. Nakoi kana amta thokpa yadi ko. Asi haina hairami. Laikai adugi mising duso amayba sanglen gi wafam aduda yanarami. Namidang wairam gi matamni, khul aduda okto thauba manina. Nupi, ay thangnaba khulda isi bisakse, amta thinbiru kige. Manigi nupi na, nupa, ngasije khul asigi aruba lai ama khoirangwadaba laibani, chatpi khrano. Kuiro, ay ngana halaki. Asi haidana okto ado thaudoktuna chatkirami. Mani, thangnaba khuldagi mi thilamlaga mayumlomda halaklami. Matam aduda khara mamsilaklami. Makoi khulgi tera hauriba lamang aduda mani yoksilakami. Tanja aduda lambigi nakanda mamamacha amana gari khamla ami. Manina, khara yogodabano ine, aidi yumda halani. Nupi aduna, amaybi leirangi yum phauda thinbiramo. Asi haiduna garida tongkhala ami. Mani wakal oidana garida sum thorami. Manina, ine, kul asida amaybi oiba leitene, kanano leirang haridubo, asi haina hanglami. Matam adida nupido karisu khumlakti. Manina, ine, kaitawagi tumina leiriduna. Kaitawagi haidana garigi maningdo onthoktuni yenglami. Matam adida akiba saktam amada, angang aduga nupi adugana, inay tayraba saktamda, makot amata yauda pamduna leirami. Mani mataw aduda kibana oto ado yang na tawraklami. Matam aduda mani okto ado kanagumba amana phaki bum na tawraklami. Mani mataw aduda kibana gari aduda gi kumthaduna kana chelaklami. Tanja aduda mani gi hek mamangda amuba ama akiba saktamda leptuna leirami. Mani kibana kana lege ay mumda kanbiyo. Asi haiduna koilaw lawrami. Tanja aduda amuba aduna manigi manakta leplaga sangsilaktuna u amana manigi makok phauna thinduna manigi thawai lawrami. Mani kanbinaba kana sulaita khudak aduda aroiba sor hon kirami. Samdana amayba sanglel ado mangmaya aduda lumduna lei. Lai sanariba adubu phananaba tawrami. Matam aduda angangba phizon ngakta setladuna kabuk laiki machin manaw ohum ado
mang aduda laktuna lai sanaba tawrami. Tanja aduda amayba sanglengi matungdagi kedorino haina hanglakami. Amayba sanglen adu tung onthoktuna yenglubada kabok lay muchin mana ohum adu akiba sakamda ikoi koina leptuna layrami. Amayba sanglen khamprek khangna mang adomda amuk yenglami. Matam aduda muchin mana ohum ado mang aduda ikoi koina layriba adu urami. Amayba sanglen magi tungda layriba ado muchin manawna thadorakpa phadraba thawaini khanglami. Amayba sanglen tunglomda onthorake tawbaga tunglomdagi khawri melaklami. Amayba sanglen machan manawgi akiba sakmanaba saktam ado ubada akiba phawrami. Amayba sanglen khawri melakliba adubo nanthoknanaba haizaba lairon liron kaya amasu solami. Matam aduda thawai sing ado mang adomda paisin kirami. Amayba sanglen mang adugi manakta kana sinsilaktuna machin manawna lai khoiranaba sem sariba adu thugairami. Leirangna nangna ikhoigi lambida yerba saradana khangidana nang asi haiduna sanglengi thawai launanaba mahi kaya solami. Amayba sanglena nakhoina chinnanawna khul asibu mangnanaba sinbe asi haiduna machin manaw aduda haizaba mahi kaya ama solami. Kabok leina sanglengi makhawri ado menanaba tawrami. Salena haizaba lairon tiron kaya ama sondana machin manaw ahumdubo phajinduna thamlami. Lairang machin manaw ahumduna makhoi lale haiduna makhoibu thadokpiyo haijarami. Amayba sanglena nakhoina thadokliba sanariba thawai singsi phajinduna thamu hairami. Lairangna ikhoina sanariba thawai singsi mafam amada loishinkhrabasu khul ase awana tagani. Maram aduna laiza ERULNUNGDA phomduna thamduna loishingedabani asi haina hairami. Amayba sanglena amo phare aina nakhoibu thadoki khul asige pukrida thawai sing ase ekhoi punna ahing asina loidringai loishingkhrasi. Asumna yanaraduna khul adugi pukri manakta makhoi uhumda laami. Thawai sing adubu kauduna phi amada yomduna machin manaw ahum adu ERULNUNGDA luptuna hadarami. Kabok lay machin manaw ado pukri adudagi karake tawbada ERULNUNGDagi kanagumba amana chingtharami. Lairangna aikhoibu kadbiyo haiduna laurlami. Amayba sanglen pukri mapal adudagi machin manawbu kananaba makud paiduna singkhalake tawi. Tanja aduda pukri adudagi akiba saktamda nupi ama phawgalaktuna amayba sanglenbu chingthakirami. Asumna machin manaw ahunga amayba sanglenga pukri aduda laina lauduna khudak aduda thawai thakirami. Mathangi numitni khul adugi pukrida makhoi mari siduna taraga leramliba ado thengnarami. Mataw aduda lekai miyamsu akiba poknarami. Somdana khul adugi tera makhongda manina siduna leramliba aduso thengnarami. Mataw aduda manigi nupisu mapuroibagi asiba hakchangbu konduna yamna kapchurami. Asumna lekai miyam sangduna siriba miyoising adugi araiba mathau mangam pangthokirami. Matam kharadi khul ado aki akhang yaudana hanagi matawgumna leirami. Matam khara leiriga nongmagi numit amani sawbana ima ithabuk chuba amta chalukigi asi haina hairami mamada. Mema ibungo ningthijana chalu imane mangsu kaya nuaiti ngasidi. Ima kaisu tawrida makumang oiramni ay nga nahalaki asi haidana chatkirami. Tanja aduda suranina ima sakhungi ising amta layramdri ising amta soklokigi. Tharona inama ibani puna sokminirose isingdo asi haidana khulgi pukri aduda isang sokpa chatlami. Khulgi pukri adu yauraduna Tharona inama isingdo ay soklagi asi haidana bartil ama paiduna ising adu soknanaba tawrami. Matam aduda ising adudagi amuba ama khut thingalakliba ado Tharona urami. Tharo mataw aduda ima haina kana laurami. Ranina ibema kaidoragi nangba inama pukrida khut ama lairi ayam gizi asi haina hairami. Ranina kadaino haima pukrida di karisu leitina nangi wakhalna oiramni sise inama sopiragi asi haiduna isingdo soklami. Matam aduda phi amuba ama isingda tawduna leiriba ado thengnaraduna
Ranina phi adubu laukatlami. Tharona, inama madubu karino. Ranina, phi adubu haidoktuna yenglubada angang masagi khubi ama yaurami. Rani khubi adu ubada khangprek khangna langthoklami. Tharona, inama, ai mafam siam nainadre. Salasalaw. Asi haiduna yumda halaklami. Namidangi matamni sak ising saba loireduna Rani phi ngak sage haiduna khwangi phi ado saduna Tharona manamabu sangbiduna leirami. Ibema imungdagi ising krakalo ising khaurangi. Tharona hoinama ai ising kalokigi asi haiduna imungda sangkhirami. Rani phi saduna mangonda matomta leiringi. Matam aduda makhoigi thonggalda amubau awangba ama leptuna leiribado urami. Rani phi sariba ado leptuna thonggaldagi awangba ama lepliba aduda yengduna leirami. Ranina kanano ne thonggalda leirisiba asi haiduna yengduna leirami. Matam aduda amuba awangba ado sumsum naksalapagumna tawraklami. Rani matau aduda masa ado ingangakna kizaduna imungda chensinge haina tawrami. Tanja aduda yena kharomdagi Tharona, inama somdam dalao ai hamna kizari asi haiduna kawraklami. Rani pakhatna, ibema kaithawragi asi haiduna yena kharomda satuna yenglami. Matam aduda yena khada kanasu leiramdi. Rani pungangakna, ibema natrani hojikta kawraklibadubo asi khandra masado kizaba phawraklami. Tanja aduda mangoldagi Tharona, inama karaida leigi asi haiduna kawraklami. Rani Tharona kawrakpa aduda mangolomda laami. Matam aduda Tharoso leirami. Inama nungdang asida ina khada kaidawrino lainaga musiendana. Rani thadoibu ki khini khanduna asengba wado haidoklamdi. Ranina kaisu tawdida law tumurasi asi haiduna tumba changlami. Rani imung changlamdaida thonggalomda amuba awangba ado leiribra haiduna yenglami. Tanja aduda amuba awangba ado makhoigi ingkhul matonda leptuna leirami. Rani kiraduna phamungda chinsilli sawbana. Rani gi matau aduda nupi kidawrigi nangbo asi haina hanglami. Rani masado itak thakatna kaisu tawdi asi haiduna tumba changkri. Ahingi matamni mangolda mi aman hangathanda chattuna leiribagi makhol ado Rani na mikap thulakpa matamda tarami. Ranina kanano ni mangonda leirisiba imawirjalo tumbaga yadrabzala asi haina khalami. Tanja aduda mapandagi Tharogi khonjalda, inama hawgalo mapanda tholo ising sokba chatlurasi asi haina kawraklami. Rani wakhali yoyo oidana hoi ngairamo asi haidana mapanda masu thokhirami. Tanja aduda Tharoga masak sakmanaba nupi ama somangda leptuna leirami. Ranina ibema nung sugandri kamaina singsokludoino sango imungda lao asi haina hairami. Adubu Tharodi Ranina hairibu wadu tadana hanna phawba yengda thonggalomda aduma chatkhirami. Tharo karaidana nangna chatlidabo amphukta gaikho asi haiduna kawraga Tharogi matungda inarami. Tharo tungda hanna phawba yengda khulgi pukhri manak tamna chatlami. Tharo nangmu yumda chalasila o haiboni pukhri sida kaidawrino haibani. Tharo Ranina ngangliba wadu tada pukhri aduda chongthabagi tawrami. Rani Tharo nangna tawribadubo karino haiduna Tharogi makhut ado farami. Matam aduda Ranina phariba makhut ado kelaklami. Rani makhut aduda yengluba matamda maina sak thekpagi pungka karaba khut oiduna leirami. Matau aduda ima haiduna makhut adubu laktana langthoki. Rani Tharoda amung yengluba matamda akiba sakpam kairaba tamthiraba sakpamda pukri adugi mayaida jagoi saduna leirami. Rani akiba saktam adu ubada ima haiduna tung handuna chenge haina onthokliba matamda amuba awangba makhong yaudaba ama leptuna leirami. Rani matau aduda kina kana leibaki aibongta kanbiyu haiduna laurami. Tanja aduda pukri adudagi makhut asangba amana tingthoraktuna Rani gi makhong adu paiduna pukri aduda chingtharami. Rani aibu kanbiyu haiduna hanjin laujurami. Rani na lauriba adu kanasu tabida pukri aduge manungda chingthakhiduna Rani gi aroiba sor honkirami.
Mathangi numitki ayuktani. Maunaha amana khulgi pukhida ising sokpa chatpa matamda Rani gi thawai yaudrba haksang ising da taduna leiramliba ado thengnirami. Mau aduna pakhatna laikai adugi miyusingda pau adu tamlami. Somdana saubana magi nupi leiramdaba aduda mamada hangi. Ima, Rani garade zakhige. Haima, madinglomda leiramganida ayuksida bu karaida chattorigi. Tanjadada angang amana chelaktuna. Tachauba, Eko hiti marani do. Kulgi bukida siduna leirame. Asi haidana pau tamlami. Chauba pakatna. Ha, kari aiba. Makagi imung mi singdu punna kulgi buki tamna chelami. Haujikti uri chauba magi nupina siduna leiramliba ado. Chauba magi nupigi asiba hakchang adubu kunduda. Nangna taurisibu kaino. Ha, Rani. Nangna taurisibu kaino. Yar, nang satkiba yari. Asi haidani yamna kaplammi. Mamaga, tharogasu, Rani bu kauduna ningamdana thamoy songna kapchirami. Asamna laikai miyam sangduna, Rani gi ariba mathau mangam pangthokhirami. Numidangi matamni, chauba, ahing ado magi nupibu, ningsingduna kapduna leirami. Tanja aduda mangonda Rani na sharamba khwanggi pi adu, kanagumba mi amanis thabagi makhol taraklami. Chaubana, kanana magonda, sariwa pi aside. Ichanga imaga sa tungkri, kanana umta yengi. Chauba, thongi ahuba adudagi, mangonda pi sariba ado kanano haiduna yeglami. Matam aduda mi kana suyawda, khwang pi ado sa udaba amana saduna leribada urami. Chauba ingangak na mataw aduda kiraduna magi kada chinsilami. Matam aduda mahagi pamungi pamangda akiba sakamda makut yaudbi nupi ama masam lemayongda thataduna leiribado urami. Chauba akiba sakam ado ubada ima haina kana laurami. Maymaga tharugasu chaubna laurakliba ado taraduna. Ibunga kaidawrage asi haiduna chaubage manakta changlami. Ima ayamna ki ai kada akiba nupi ama leptuna leirami. Ibunga sis ima leirisi kaisu dawrisi. Asi haiduna chaubabu tumhanduna sanglami. Tanja aduda yum adugi akoibada mi khara ko chinchenbagumda tawraklami. Therona Ima kaino tariba makhunsibo. Memana ibema khoijule khamna thadosi natrabadi imungse leibangam loidori. Tharasu hoi haiduna imung ado khoijule kham thadoklami. Khoijule kham thadokpadagidi imung ado tamnaramba langlamba sing ado lepkhirami. Asamna laikai adugi mising ado khul adugi pukrida lai lauduna asi ana toina thoklammi. Nomagi numit amani Sanda kobi laisabi ama pukri aduda ising sokpa chatlami. Sanda pukri aduda ising soknanaba tawrami. Tanja aduda magi tungda mioi amana sanda ising sokliro haina kauraklami. Sanda tung onthoktuda kaurakliba ado kanano haina yenglami. Matam aduda kanaso leiramdi. Sanda wakalna oiramale khanduna ising ado soke haidun tawbaga pukri adudagi kanagumba amana chingtharami. Sanda laubustungamda ising aduda iraknaduna shirami. Asumna sanda numidangi matam phawbi halaktabaduda mangkri haiduna sandagi mamana koiti thirami. Kul adusu sanda mangkri haibagi paw adu loina tarami. Kul adugi mising duso punna sandabu thinenaba wa tanarami. Sandagi mamana Imagi bima nang bukarayda leibage nang bukarayda leibage asi haiduna katlami. Ahan nupa amana ibema isabu soidana phangnanaba thigani kaplanu. Hauji khunja mayam asi hauji khul thangnabagi amaiba tombasune kauduna ne lainaga jenbra haiduna ne yengdase hairami. Asumna khul adagi miyam adusu wafam adada yaraduna mi khara thadana amaiba tombu kaurami. Amaiba tomba khul aduda lakpa matamda masada chingnaba khara pukrami. Sandagi mamana Oza maiba aigi chabu phangnanaba amukta thibiyu asi haidana kaplami amaiba tombana. Ibema karisu bakatkanu ai mingshan kanglol amukta yengi.
Amaiba tombana magi heijaba lairon tilon sonduna matam aduda ure khulgi pukri manungda sanda adu shiduna leiriba adu amaiba tombana nakoi khara khul asigi pukrida khumdunane amukta thiduna yengsi khul asigi pukhiromda chasi haina hairami asumna mayam adu khulgi pukri leiriba adomda laktuna pukri aduda nupa kharane kumduna sandabo thirami adubu phangba kauba leiramdi amaiba tombana nupi macha asigi mamagi phanik machet khara piro hairami sandagi mamana phanik machet khara setuna pirami tomba phanak machet adubu paiduna haijaba mahi khara sonduna pukri aduda thatharami nakoi nupa amane kumu aduga phanik machet asina lukhiba mafam adudane kumduna thiyu asamna nupa ama kina phanik aduna lukhiba mafam aduda kumduna thiruba matamda sandagi asiba haksang ado thingnarami asamna sandagi asiba haksang ado pukri mapan aduda pukhatlami sandagi mamade machagi asiba haksang adubu ubada masabu kauduna yamna kapchirami asamna amaiba tombusu yauduna sandagi aroiba mathau mangamdo pangthokri khul aduda misimina toina tholakpana maram oiraga amaiba tombada khul adugi misimina thokliba adugi maramda yengalami amaiba tombana nakogi khul asigi pukridane hana mamangda lai sanaram mamina ERULNUNGDA lai singdo phajandana thanamli adubuna khoinane pukri asidagi ising ado sijinarubana ERULNUNGDA laikhraba phatraba lai singdo saubadagi asi ananangmani ahal nupi amana adubu oza khul asida thokliba asi anase karamda phagani khul asigi pukri ase thonjinduna mafam asigi akoibada sambal khajanduna kana amata changhangan madu oirabadi kashu tawre aina thawai sing adubu thoktanaba laitin su khoiramgi asi haina hairami asana khul adugi khunja sing adona pukri adubu thonjinduna akoiba adubu sambal ningthi jana kharami amaiba tomana su thawai sing adubu tholaktanaba laitin ningthi jana khoirami asumna pukri adubu thonduna amaiba tomana lai ningthi jana khoirambadagiri khul ado asi ana yauda hanagi matagumna nungaina leikhirami matang asida wari asi lojari wari asi pathokchaba matamda soikilan kibu yaurubsu mayamna pukchal chawnungak piyo haijari